Trek empat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waktu niki montor Vixion. Lima gigi. Toper jok gigi lima, apunin batur tu bajang tu muri. Kelelah, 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 kelelah. Allah. Si lelah lasing nanen mau 500. La ilaha ill, la ilaha ill, la ilaha ill. Sampai nontok kelelah, kelelah, kelelah ku. Mu sekeq jasi unin lelah ngentek ulun bapak sungkul lun lemah. La ilaha ill, la ilaha ill. Astagfirullah. Mu jengkul lalon pesong. Wah panggel niki ngentek wah. Ini laun si toaqan bapak bin naon diriqin gigin bedaq, ndaraq mele sejulun. Duh, duh. Juru mati nie doang. Mun sembahyang terawih, Ibu. Mun terawih 20 rakaat. Bismillah. Rahman. Boyaq kembeq sanuan. Nah, niki penting. Nabi lamun berjamaah, di situ ada ilmu ra'i. Subhanallah, sai-sai kuat silaturahim, sai-sai genem silaturahim, termasuk ngaji niki silaturahim. Aneh, ndeq mungkin saling dait nggih. Pada beda-beda tu gede. Pelungguh maraq saq eleq lanji, pelungguh araq saq eleq buwuh, buwuh araq. Araq saq eleq bakan, araq saq eleq semparu, araq saq eleq monggas, araq saq eleq nu macem eleq dateng jok sekeq taoq. Oh, gamaq semeton masih sehat. Kembeq? Karena ada pengaji. Lebih-lebih leq pengajian niki beda-beda para ulama, beda-beda tuan guru. Tuan guru tiang jangan ndeq jari tuan guru. Ulama dateng, keberkahan dateng. Ya pun tiang pelungguh sami, man jalasa aliman, sai-sai bau tukul kance dengan alim, ulama, tuan guru, bau tukul, Ibu. Bau melinggih, faqad jalasani, bahasa Nabi. Sungguh dia itu telah duduk bersamaku. Berarti lamun tukul kance dengan alim, melinggih kance dengan alim, pada kena tukul kance baginda Rasulillah. Allah. Sai-sai mauq iring ulama due lengkaq, nyingke saq lampaq. Nih, adep nih. Ndeq mele tering tiang jaq. Lemaq lamun kam merariq malik tao iring ke jane kembe-kembe. Lamun maraq tuan guru ulama lumbar jok niki, adep. Adep niki. Lamun ite jari tukang jemput, lamun ite jari tukang pesilaq, atau ite jari epen bale, dendeq suruq tuan guru lampaq bejulu, den taun lain laun. Hah? Ndeq tiang, araq tuan guru cerita. Silaq, silaq unin, mbe bin pesilaq tebae mbe lintaq lampaq ni taun lain. Adeq saq temu, adeq saq epen bale ji beju. Araq taoq tiang pelungguh sami. Lamun jemput tuan guru, pengiring julu eleq. No. Pengiring julu eleq, tuan guru eleq muri. Kalau itu dalam bahaya. Laguq lamun dalam hal kemaslahatan agama, lalu pengajian, lalu dakwah demi agama, maka tuan guru itu di depan, bukan pengiringnya di muri eleq. Karena tuan guru kalau masalah agama, bani mati bejulu. Laguq lamun dewan mau jemput ibu, engkah beng pengiring neleq julu. Pasti mun dewan mau jemput jandeq bani ni eleq julu. Muri doang eleq. Kembeq? Den bani si janji. Den bani mati bejulu dewan, Bapak. Mun jemput tuan guru buka kaca nendah mobil nu entah. Kembeq? Adeq mauq sermin si jamaah. Mu mauq nyeremin doang jamaah jok tuan guru, jok ulama, lebih-lebih nu ucapang salam. Lamun teseremin leq dalem mobil, "Assalamualaikum." Kaya ibu ne maleq to muri. Maleq kembeq, melet laloq besalam. Laguq lamun jemput dewan, jaq bupati atau pak dewan, lamun jemput, tutup kaca ne. Kembeq, sengaq bupati dewan ndeq bani tengat siq dengan lueq, takut tetagih utang. Nah, niki Bapak Ibu. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rutin, tiang pelungguh sami pengajian, araq pengajian pekih, laun sampean siq ulama. Araq pengajian tasawuf, araq pengajian usul. Macem-macem model karakter tuan guru nyampeang. Araq saq demen ngaji pekih, penting pekih niki masih. Araq saq ngaji tasawuf, lengkap saq telu, usul, pekih, tasawuf. Ie ampun telu, talin mayit em. Telu saq wajib araq leq dalem diri tiang pelungguh sami, usul, pekih, tasawuf. Dendeq pekih laloq, bekeh melaun. Dendeq tasawuf doang cukup, ndeq bepekih, salah. Dendeq berusul doang, laguq ndeq bepekih, salah. Adeq lengkap saq telu. Ndeq munah lengkap saq telu leq dalem diri tiang pelungguh sami, ie ampun wajib araq saq empat. Mbe saq empat? Tarekat, hakikat. Syariat, tarekat, hakikat. Laguq lueq dengan belajar tarekat, lueq dengan betarekat, laguq lupaq ie aren gagal belajar tarekat. Aku taq betarekat, tati. Ane ngaji ke beton kamu ane. Sembahyang ke be, aku jaq dakaq-dakaq kelampaq meni, tukul-tukul meni, sembahyang ke tati. Aku nuah betarekat, kuni. Padahal ndeq taon, leq dalem sembahyang masih termasuk wah taq betarekat. Mumparan, ndeq menaq zikir sampai 1000 no doang, aran dengan betarekat. 1000 tam zikir. Mun to bale, Ibu, to bale laguq to lauq. Silaq araq kance KSD nu taoq nu. Fitri aran. Mun taoq ni kance KSD bedereq bale gitu. Bareng kelas, kelaeq, nu keriting bulu laeq laguq. Laeq. Sampai mangkin. Oh, laeq nyikat kocet-kocet kena tok taon. Mumparan dewe kena keriting bulu nu Ustaz. Aneh. Uni mendeq laeq bareng ke sekolah is. Enggak doang uni tekena, iting uni. Ya pok taon kena. Mun to lauq Bapak Ibu mun araq dengan zikir kematian, zikir malam pertama sampai malam siwaq, wajib 1000 bilang malam. 1000. Angkaq nu macem ruen batur sehadir dengan. Kanak bajang bi hadir, kanak kocek bi hadir, toaq kanak saq tao betunjang bi hadir. Mepenoq kace zikir, wajib 1000. Bilang pertama njaq masih gigi sekeq kadu. La ilaha illallah. Slow, pelan, indah, bagus kedengarannya. Demen mauq 100 trek kuning tamu gigi dua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngoyek mauq 100 tamu telu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Trek empat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waktu niki montor piksen. Lima gigi. Toper jok gigi lima, apunin batur tu bajang tu muri. Kelelah, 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 kelelah. Allah. Mubareh araq saq batuk inaq. Padahal batuk piaq-piaq. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bosaq paling jadiken. Paling jadiken. Laguq ndeq dengan toaq ipe pegawean kanak-kanak saq bajang-bajang. Si lelah lasing nanen mauq 500. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai nontok kelelah, kelelah, kelelah ku. Mu sekeq jasi unin lelah ngentek ulun bapak sungkul lun lemah. La ilaha ill, la ilaha ill. Astagfirullah. Mu jengkul lalon pesong. Wah panggel niki ngentek wah. Bagus. Solah zikir lueq-lueq adeq, laguq adeq kena taoq. Mu batuk, kesendang, araq saq macem ten ngiat, araq saq macem ten beselanggah. Lelah laloq. 1000 tam zikir, bareh maka-maka selesai, enggak paling nggak taek, punti araq sekeq, gerupuk araq sekeq. Ndeq sesuai dit lelah dait u. Ndeq jaya mun bete kanda ustaz ndeq nie jaq. Laguq adeq bedue rai endah. Aneh lamun majelis zikir taoq, majelis thariqah taoq, ahli-ahli zikir jaq. Begiaq no jaker 3000. Laguq ini batur baja ndeq nuah kasoh lueq entan tira. Kesanteran endah laun Al Mukarram, Al Mukarram seni, Bapak. Bin taon nyiken ujan. Mun taon nyike ujan beleq. Mun nyiken betukaq. Mu singket-singket gamaq takaq bace talqin senu. Den taon ujan. Ngaser puruq. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap dengan saq benyawe, selapuq saq benyawe leq atas dunie seni yaqn mate doang. Embin ngaser, embin ngartiang, mu batur bilepek sungkun situ jaq. Mun ie jaq ndeqn basaq nu tepayung lasing. Adeq bedoe ilmu rai. Ie unin ndeq tuah tajah ilmu rai si Nabi uwah tibuq. Ndeq tuah tajah leq agame ilmu rai yon kembe ndeq uwah. Nabi doang lamun eaq sembayang, nih, eaq sembayang Nabi. Lamun berjamaah nih, bagi dengan-dengan saq genem jari imam. Tiang jaq nu kurang bani jari imam. Sire nane nu, sire takut ke jari imam, Bapak. Hah? Laeq nike pertame-tame tuleq jae juru mati nite doang. Adeq saq anu no endah kenang, kemuq pete imam saq mbe syarat imam, alim. Linsir. Nah. Alim, oh, araq saq alim, alim linsir, laguq gigin bedaq. Bicapeq, boyaq saq alim dakaq bajang. Ini laun siq toaqn Bapak bin naon diriqn gigin bedaq, ndaraq mele sejulun. Tuh, tuh. Juru mati nie doang. Mun sembahyang tarawih, Ibu. Mudahan nike batuk. Nu toaq. Lampaq doang menindah. Pira anak dateng lain? Entakbir doang payun. Allah. Mu terawih 20 rakaat. Bismillah. Rahman. Aku yang nggak tahu nih ke bapaan poret-poret nih kembe. Boyaq kembe sanoan. Nah, niki penting. Nabi lamun berjamaah, di situ ada ilmu ra'i. Makanya berjamaah itu bukan hanya urusan kita kepada Allah, tetapi juga ada dimensi sosial, Pak. Ada saling perhatian kance jamaah temuri. Oh, berembe ruen jamaah keni base Nabi. Oh, iya bajang-bajang. Bahwa lingsir-lingsir. Lamun lingsiran ruan jari jamaah, saq leto berjamaah lingsir-lingsir, wah bongkok-bongkok. Kontean dan berayat. Lamun bajang-bajang beloan sekediq, ini an bajang, an toaq, an poret jaga dengan jengkun masih sadu sebeng baca ayat. Itu sudah kita diajarkan ilmu ra'i. Lamun araq berjamaah niki penting. Iki pekih ibu sekediq doang pekih. Majalisul fikih khairu min ibadati sittina sanatan. Berajah ilmu pekih, ngaji ilmu pekih, pada nilai pahalen kaca ibadah 60 tahun. Wi araq beketuan ustaz. Araq imam lupaq. Imam lupaq. Sembahyang Zohor empat. Ternyata imam lolos nyikan saat tahiyat terakhir. Taek nganjeng. Murumbuk jari lima. Laguq imam lupaq. Kembe lupaq toaq laluq. Mau berembe nani acara engkaku sebagai makmum? Apakah ya keturutan taek, atau ya kemomot, atau ya kesalam? Lamun makmum, mohon maaf, imam nyiken taek, makmum ribut tumuri ning kanggo. Apa ni ribut? Subhanallah. Subhanallah. Ndeq perlu saq menu bapak. Berembe care temangkin. Taek imam lolos. Wah nganjeng posisin. Allahu Akbar. Yo. Angkaq lima imam seni padahal wah empat ni. Berembe posisi kanggo pelungguh salam bejulu dengan niat mufarakah. Laguq ndeq menauq nilai atau saq kedue berembe care momot antihen. Dan mama selesai atahiyat side antih nie piran santun. Bareh mauq bareng salam kance imam. Dendeq uyut bapak. Ini lueq saq subhanallah. Tunde nini tedengah subhanallah. Musa nina bekopok sama mama subhanallah. Wiq terjadi leq Idul Fitri sawi. Imam ndeq nuah baca takbir. Takbir saq kedue, saq sunatang lime ka. Demen tuis leq rakaat pertame, Allahu Akbar. Seharuskan takbir lime kali, ampun baca Fatihah. Nie jaq lolos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum uyut temuri. Subhanallah. Subhanallah. Mu sampin salam selesai, mun suruq imam ulang. Ulang, Pak Imam, ulang. Ndeq muah baca takbir saq lime kali baru rakaat kedue. Ulang. Bodoh. Kembe, ndeq nuah dakaq ndeq baca takbir saq kedue baru lime kali ataupun saq pertame, hukum baca takbir itu sunnah hayat, Pak. Ndeq perlu tegenti siq sujud sahwi karena itu sunnah hayat. Beda kalau itu sunnah ab'ad. Dakaq ndeq baca takbir saq lime kali baru imam langsung baca Fatihah, sah hukum sembahyang Idul Fitri. Dendeq uyut tumuri subhanallah, ngaji angkaq. Niki penting yang namanya mengenai sholat. Oh, nyak gati, Bu. Di dalam perkara sholat termasuk berjamaah. Berembe caren atur posisi saf, berembe entat masbuk. Ini ya Allah masbuk malik tumuri. Pada di sembahyang jenazah. Ande nawah mauq telu imam nane mu dateng nie. Ah, mun gonteng Tyson. Malik. Pedas ruen ndeq wah ngaji, mele kaq kepak kedeko kendia. Mum kenen menu, eh, kamu penek kuiq uni. Demen tetegur. Dakaq-dakaq empeneq muiq lah kuno masih anget unik kene. Nah, kadang-kadang araq toaq bekeh, Ibu. Bekeh enggak kadu paham dade. Nggih. Ande maq baraq kene menu meni nani. Eh, uiq mesaq araq, uiq mesaq sugul. Aku bi laeq, kejari dengan toaq laeq, laguq toaq-toaq buaq beku. Ini penting makanya belajar ilmu fikih itu. Wah, araq bidang masing-masing. Araq ketuan ilmu faraid, berembe tan pembagian warisan, sai ahli waris, embe hak waris. Kenaq tat bagi warisan adeq ndeq jari pesiaq bai anak telemaq. Mun besiaq bai anak telemaq, terus putus silaturahim, terus saling meriq kance semeton, terus saling ndeq demen kance keluarge, durhake jok inaq amaq. Ini akibat dengan besiaq gara-gara wari. Amupaq be bekas bekewaq kance semeton. Mulai maq mun mate sai susah? Hah? Semeton. Mun begawe sai kance musyawarah? Ndeq mungkin tiang satu jaki Jawa tu bale. Maka jagaq gati naq. Makanya di dalam kubur niki, wa yahsyurul min kuburihim, orang-orang akan dibangkitkan dari kubur mereka. Wala yadani, ndeq bedoe-doe ime. Wala rijlani, ndeq bedoe due nae. Ie ketimun buntung selapuq. Lemaq tanaq petuis tu padang mahsyar. Maka-maka tuisane mbe lain ime, mbe lain nae kuni. Ie buntung selapuq. Apa bahasa mun buntung? Ime nae, nae buntung. Ketimun. Maren timun ruen beguliq-guliq nu. Teketuan, ape girangan gawe, ape mentitan tebangkitan leq atas dunie? Oh, girang pesakit angen semeton, girang pesakit angen sesama tetangga. Hani, solah-solah dan bertetangga. Ini bederek bale enggak lun tedok batur besiaq. Mau barani aja bercerita. Ih, coba baru semamen mung gampung, mung begampung tu apa-apaan semamen lun antu. Dengan besiaq ni jadi repot. Kadang sampah laun sembarangan tol teteh. Ye syarat sebab tersinggung angen dengan, gedek ate angen dengan. Olaq-olaq tan bersih. Garang-garang laun goreng mempaq tongkol ibu ambu doang keceos. Kepelit malau daye. Hah? Angkaq lamun nyalah tat tesuruh siq Nabi, lamun nyalah empaq tongkol, lueq anai. Hah? Yo ape net lilaq lu tanjaq ain? Enggak, enggak. Semeton ni ain. Balung jaq kelaq-kelaq araq due. Hah? Semel lelo atau ngain? Saget, saget, saget. Mun ie kaye tu bale, nyingken ndeq araq jelo senu. Nyingken colet sie seburai. Mu dateng, wah napi aran aiq balung senu. Mbe maiqan colet sie seburai kance aiq balung. Dah. Unin waye, nggih, unin wa. Ie entah saq tesuruq jagaq laloq bertetangga. Sengaq ape yaq nganak, yaq sakit, yaq susah, sai paling julun susah, repot. Tetap. Ndeq mungkin dengan Mataram nike ngenyen. Lalu puang ketu tetangge tu Mataram suruh dateng. Ndeq neman dateng eti doang, antak jurgul. Sai jari repot, semeton, tetangge. Maka jagalah dalam berkomunikasi, solah-solah akhlak, solah-solah keindahan kita. Wah, biar kene meno harus ada kebenaran, harus ada kebaikan, harus ada keindahan. Tampakkan etika kita, tampakkan akhlak kita yang baik, Ibu. Bertetangga solah-solah entan. Semeton, araq yaq kelaq te. Araq ni, insyaallah. Oh, lamun ndeq araq jaq niki, baruq laloq rurut kangkung tu bangket. No. Ini kepelit-pelit ni aran, subhanallah. Ande naq beli apel mu mesaq doang, lendong doang, dait tu dua. Ya. Insyaallah mun tah tao maraq niki, menjalin maraq niki, berembe-rembe penyusah lemaq am tetulung. Ya ampun, lemaq tebangkitang dalam keadaan ndeq bedoe nae, ndeq bedoe ime, buntung ketimun dalam keadaan itulah mereka ditanya, "Ape wah gaweq laeq leq dunia?" "Oh, aku girang sakitang angen semeton, aku girang sakitang angen tetang." Kah menuntan ibu nggih. Ampun tengaji mangkin adeq sere solah. Adeq sere bagus. Adeq sere tunas maaf jok keluarga semeton jari. Ite endeng maaf, ite solah-solah. Ie kenen minal aidin wal faizin al makbulin. Pada saling maaf memaafkan, pada saling selesaiang urusan, pada saling kah raos. Ini mbe tamaq teraos ni pikiran piaq masalah. La dararan wala miraran. Basen Imam Syafi'i, dendeq piaq masalah, lamun ndeq mele tempe masalah. Mbe kenen? Nie berutang. Mun ndeq mele nyaur, teraos gedek, dendeq piaq masalah. Ye kenan baruq nu. Hah? Nie berutang. Nie bekehan ndeq mele nyaur. Mulai nike saq berutang, maaf semeton. Pegu-pegu meren bobot tu. Ndeq mele nyaur, ndeq mele bebayah, mohon maaf, laguq teraos isiq dengan saq tao berutang, gedekan nie, makanya jangan buat masalah. Lamun ndeq mele tepema, ini bing batur bedose. Am raos salaq, am ndeq raos, ndeq mele nya. Ya kena, kan ite dah perlu masih nggih. Adeq dendeq piaq masalah. Kadang lah maraq kena sabaru ni terakhir bapak wah ngebang niki.